Rotation u right u bile laha he u bile number liya hi yoho ah u yi composile brother. Munghana wa yena. Munghana wa mina uYehova i munghana wa mina. Claim him. Say, munghana wa mina uYehova i munghana wa mina, munghana wa mina bo. I munghana wa mina bo. Swi ni fanele loko se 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 munghana wa mina bo. I munghana. Munghana wa yena. Hayi, va khopo, va khopo. Hayi, tsolo, tsolo. Na wena u nga va munghana, munghana wa yena vo. Na wena u nga va munghana, munghana. Swi na mina ni ku a ta ku hey DJ Brian, hey DJ Brian. A mi tlula va phumudzo wa kona. Se va oh la phumutso oh ku vula phumutso. Eka Yesu phumudzo. Ya wena. Wa tiva Brian. Eh equalize equalize. Baba ba Afrika-Dzonga ke vana va buliweni fula muthangula. Black Friday leyi, Shoprite yi ku tisela mibukuto leyikulu ngopfu ya lembe hi masiku ya mune kuma ku hunguteriwa ku fikela eka 50 percent. Swa Na kasi minjhani va ku yena na. All right, u fikile vhele. Nkulukumba, etisa kunjhani etisa? Hi pfukile kunjhani DJ Hi pfukile. I mhaka ya Thobela FM ntirho lowukulukumba swinene lowu hi nga tsaka ngopfu ku va xiphemu xa wona. A mi swi langutela mara loko ma ha sungula ku ri siku rin'wana mi ta xi khandziya xiteji xa ku fana na lexiya? Ya heyi matirhelo ya hina ku vula ntiyiso ni nga ti pfinyingi hi tshama hi swi languterile. In fact switeji hinkwaswo leswikulu leswi humelaka in our province because the Living Rock ni vulavula ni nga ti pfinyingi ku hi kule ku hundza province ya hina manjheni. Ku fana ya kwala kaya laha. Stage hinkwaswo. Se mivi se se mivi va vula ex baba Jane. Se mivi se voko va Jane ku ri va hi vona na. A Botswana na kona vhele u vula mhaka swa ku ri minkondo ya se yi fike kun'wanyana. Na le Botswana vhele va mi tiva swinene ngopfu. Hi yile Botswana ende hi ve hi ya tindhawu to hambanahambana swinene so ya hi kandziyile vo Swaziland hi kandziyile hinkwako ya that's why sweswiwani ntirho wa hina i ku unite Africa sis Conizer i ku unite Africa. We are no longer saying we're a local Bolobedu group. No, we were founded in Bolobedu mara mikondzo ya hina se yi all over. Kwale Bolobedu vhele va va ri yini ku va mi vona mara bafethu? Bolobedu vanhu va Bolobedu na sweswi hi nga ka Munghana Lonene va va cince switichi swo karhi va le ku hi yingiseleni na And va nga ha support yikulu cinci va nga ha swinene. cinci futhi. A va tshami kwala. Ni va byela Eric va vutša ka kholobe le kha change nkere. A le ka change mara do zwi va ri na le change ka mkhwano. U twane se se Manyama a va kha va ni sevela loko hi nghena sweswiwani laha. Vona Mukhali? Ku eh Mukhali Manyama ya no one dzhia video. A ri a be wa dzare u ne di taxi je li daho munisi li danu kwa stadium u ḓwa vho mugwagwaila vho khabane vho gai gai, so we really appreciate that support. Oh yeah. Se mi mi tshembisa yini vhele? Album yintshwa vhele ni yi voneni yo and yi kandziyisiwe Bolobedu na yona vhele kwahala kaya vhele. Ehe hi tshembisa vanhu ku a stagini va ta entertaineka va ta pfuxeleleka and they will be getting our new songs va ta tlhela va kota ku sing along ka tona va munghana wa mina vo va kona va yona yo va kona so a va languteli leswikulukumba swinene kusuka ka The Living Rock ku ta julukiwa nyuku. Mara loko mi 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 endla performance mi kunguhata njhani bafethu? Ma fika mi ku ri ah sweswiwani hi fanele hi rhanga hi ku tika ngopfu kumbe mo fika jemi ku ri ya mara loko mo chika stage mi nga tlangangi bombo ra vakreste swi nge bizala ngopfu yi dlina yi ahlule hi ndaba ezitatswana va ku awa vana vaka nna ke nyaka leo le bantlha oh le bantlha la le thusa ke bona ya va ku awa vana va ke a le twa mara mokgadi ke nyaka yeo le yeo ya mo ku twa ku n'wina mi ri eish leyiwani mara hi fanele hi ka hi hoxanga hi ku ku vula ntiyiso ti ba hinkwato ya ya swo sweswo vhele se vafethu hi langutela performance ya kahle swinene ngopfu na swi tiva ku loko mi stagini a mi a mi huhi mi tlanga hi ndlela yin'wana hlamarisa ngopfu mara i yini xi endlaku vhele sound ya The Living Rock Choir yi hlawuleka vhele ku ya hi wena Ernest? I ku va hi tsavula tsavule ti ti sound ta Afrika hi ti hlanganisa ndhawu yin'we hi tlhela hi driver ku va. hi tirha njhe nkarhi wo leha hi ri swin'we hi nga cincacinci tikhwaya. Hi na vanhu vo huma a Central Africa vo Shaka Machuveni. Most bands don't have that. I like it, Lela. We have brothers now from Zimbabwe as Oh. well. So na hina vinyi loko hi hlanganini hi make sure ku hambiloko hi ba ta hina ta laha South Africa, hi make sure ku sound ya hina yi va different, mostly because of our lead guitars. And mi hoxa Xitsonga, mi hoxa Khilovelu, na ri Sepedi. Sepedi, Tshivenda is there. Oh. Siswati this time around is there. Oh, yeah. Yeah. So Sesotho is there. Yoyona Yo song, it's a Lesotho song. So yeah. Oh yeah. Se va mi kuma njhani kwala ku mi buka fethu loko mi se mi suke mi hetini mundzuku mi ya ba mi seletela na swi tiva mundzuku? Yeah, swo olova olova ngopfu ku yi kuma vayingiseri. Please tsutsumelani ka Facebook sweswi mu ku The Living Rock Choir, ene loko yi pfumala choir a hi hina. Na le ka ti-platform hinkwato vo YouTube mi tlhela mi yi kuma na le ka nomboro ya 081 028 3217. All right, va lava fela The Living Rock. Awa, a n'wi ta ku hey DJ Brian. Hey DJ Brian. Ah, yi twali kahle leyiwa. Wa nga tali defo. Hey DJ Brian. Hey, Equalizer. Hey Equalizer. Wa nga boha xibelani kwala. Sweswo vele The Living Rock Choir ka Munghana FM va tala hi mhaka ya leswi. Hlamusele ku tiphina na ku pfuxela mawena eka Duvela FM Gospel Fest.